lupa subscribe, like, share, and comment. Kita sudah dalam perjalanan satu rombongan mengantar pengantin ke Pantai Cermin Abdya. Teruskan menonton video ini sampai selesai ya, sebab banyak aktivitas dalamnya pantun-pantun Aceh sambut linto. Dara barô geutanyoe di ateueh keurusi nyang telah kami sediakan. Apa raja damé kamoe nyang agam-agam neucok-cok teumpat. Nabi nyang meugah bak ulée donya. Nibak uroe nyoe, wahé u ayah, dara barô nyang sidah keunoe ka neuba. Watée takalon cit lagak silumpang, lagée Siti Badriah sideh di Jakarta. Kamoe preh disinoe dara barô nyang sidah, wahé u ayah ngon hati mulia. Na Pak Keuchik, na Teungku Imum Meunasah, na cit hai ayah keutua peumuda, na cit kawöm agam nyang pat nyang gagah-gagah, nyang ceudah-ceudah kawöm wanita, nyoe seubagian cit mantong kuliah, na cit seubagian hai ayah ka janda-janda. Nyoe kamoe lakée meu'ah bacut bak tuan bisan siat meuhadang awak nyoe di luwa, seubab kamoe di Panté Ceureumen nyoe na adat ngon reusam, wahé u cut bang nyang kamoe jaga. Lagée kheun ureuëng jameun, adat bak po teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon huköm meuatô sopan, atra peunulang bak ureuëng tuha, geujok bak tanyoe nyang bujang-bujang, wahé u cut bang beuna tajaga. Nyoe sigohlom dara barô tamong keudeh dalam na peurtanyaan meudua pék haba. Lanjut. Di likot rumoh na sibak bak panah. Cabeueng jih padah óh malam minggu. Nyoe kutanyong bacut keu dara barô nyang ceudah. Peue jeuet jipeugét kuah meunipéh sampai u. Cuba bèk dilèe tameunikah, meunyoe kuah mantong tabeue, meurunoe magun dilèe bupah mangat jeudah leugot bayi. Óh mak magun kalon beupah u nyang diblah kiban geuleuh, neupeurati hai meutuwah kiban diblah u kot rambeue. Bèk óh uroe beu-o dileupah yum bak panah dan meusadeue. Pinggan saboh hana jeumah gadôh ugah beutôi laju. Teumpat dara barô nyoe hana meumada tari, nyang jeuet cit tagun Indomie tumu masa. Takalon óh mamèh kadang meujara manèh dituri hana. Inoe ka bak ulôn buat bak tuan bisan. Manyang tang tanggong kuah, deungoe hai ayah ulôn cinta. Bukon lé sayang takalon tiwa, sayeuep jipadam prot dalam meunua. Si dara barô kon sigeura ceudah, meumacam kuah geuteupeue lalu. Geuteu'oh peuleumak ôn ubi mirah, geuteu'oh cicah kuah ôn phon. Cit ahli masakan wahé u ayah, lagèe tameugah sampoe u Bireuen. Dara barô nyoe oh cantik, lagèe Dewi Persik sideh di Jakarta. Nyoe bak khanduri keuh tabon gulèe prik, bak saboh keuchik mandum teuhampa. Tajak meu'en keudeh u Lamno, bèk tuwoe hai adoe taba kamera. Meunyoe teuk neuhadang kamoe disinoe, dara barô nyoe kamoe peugisa. Jinoe ka bak ulôn tuan, bak tuan bisan pati sultan. Mama meunyoe keu soai tamong u dalam, neusaba lé tuan bisan. Na peurtanyaan kali keudua. Manyang-manyang cicém dipo teutap diwoe dalam ceuntra. Watèe kamoe jak keudeh baroe kon na kamoe ba bungong lalu. Jinoe hai adoe paki ceuntra. Hai nyoe kon kamoe tanyong teuntang balasan ata nyang ka lheueh dipulang bak si linto muda, tapi kamoe bacut peunasaran. Wahé u cut bang, peue nyang ka neuba? Jinoe ka bak ulôn tuan bak tuan bisan laju neuceurita. Matan manyang di barô nyan teumpat wisata. Jinoe neutanyong keu asoe dalam, deungoe hai cut bang ulôn ceurita. Ah, beutôi. garéh hana ban, eunteuk trok u dalam jeuet neupeuriksa. Na kueh karah ngon kama lawang, keureubi pisang pih na kamoe ba. Nyang kamoe kuteupék seureuta timphan, wahé Ucut Bang, juada pih na. Na cit kamoe ba dua plah tumpo, ngon geulangoe lengkap seudia. Meunan cit laén pah-pah meusagon, hai Teungku Amphon, kueh wajéb pih na. Meunan cit laén diboh lé awaknyan, ngon kueh apam pih na kamoe ba. Apam? Apam? Ranub keunaon ateueh bak pisang, ranub bak ladang tahu bak bangka. Bék lé neuragu keu asoe idang, leungkap hai Cut Bang keunoe kamoe ba. Tajak wie u Tapak Tuan, nanggroe teukeunal ngon kota naga. Jinoe lôn peugah bak tuan bisan, wahé Ucut Bang, jurông neubuka. Tajak wie keudeh u Calang, singgah seubeunta sinan di Lamno. Meunyoe hana neubi kamoe u dalam, saboh rombongan kamoe jak rot. Mé habéh lé cerita. Meunyoe na saboh teuk pertanyaan, kuputoe intan bacut lôn cerita. Lanjut. Nyan dara barô nyan beutôi ureueng Islam? Islam. Peue na geupaham huköm agama? Paham. Pat dijak beuet teuma di gobnyan? Pat pendidikan, wahai saudara? Nyan doa manoe, doa seumayang, doa teuk malam kiban saudara. Sebab meunyoe hanjeuet doa nyan, awaknyan dua cuman ka hanjeuet mayang-mayang di dalam kama. Doa manoe peunteng hana ban meunyoe hanjeuet nyan, hanjeuet kamoe cuca. Oleh sebab nyan, hai tuan bisan, trok bak doa nyan, doa raja. Jinoe ka ulôn tuan bak tuan bisan, kiban. Ipo that panyang, keudeh lam awan, han deuh bak mata. Meudeh bék lé neutanyong masalah nyan, sebab ka lheueh roh nyan bak kantô KUA. Bukon lé sayang takalon tiong, lam uroe tutong teumpeuen jih hana. Dara barô kamoe ba, wahé rakan lôn, cit ureueng muphom teuntang agama. Maka jih dara barô nyoe kon kamoe peugah-peugah, nyoe mali ngon peugah jeuet geupet mata, jeuet neuba kitab wahé ayah, jeuet cit geusurah wahé syedara. Muphom cit ubak ngon huköm fikah, nyoe musabaqah sabe juara sa. Ah, batée meucanang, cukup dah indah pemandangannya. Meunyoe beutôi dalam bangunan juara musabaqah, yue baca bismillah di bak sinyak dara. Meunyoe hana neupatéh, baca bismillah, lé sinyak dara. Bismillah, bismillah, nak. Oke, oke, oke. Nyan mantong bismillah nyang gobnyan pukon, rasa meututong di dalam dada. Meunyoe seumpat Al-Fatihah lé nyan geusambong, teuk linto dum aneuk muda. Jinoe ka bak ulôn tuan, peujeuet u dalam kamoe sigra. Ah, nyoe jibék hana mangat deungon gunong ngon agam, jipeugah bak ulôn tuan, yue baca bismillah. Jinoe peugah bak tuan bisan, mic nyan jok keupada. Oke, Bang. Ya, memang meunyoe Bapak I meugah di Aceh cukup that beureh suaranya. Tu Teungku Linto jinoe. Alhamdulillah, hai tuan bisan nyang bandum pertanyaan ka lheueh neujaweueb haba. Jinoe nyang jurông nyoe bunoe kon kamoe labang, jinoe hai Cut Bang ka kamoe buka. Mana kamoe peugah bacut teuk bak tuan bisan, sigohlom keudeh u dalam geudong inong meusiat teuma. Dikarenakan kamoe yoh likot na tari Ranub Lapua. Hai peugét awaknyan untuk sambutan keu sinyak dara. Nyoe kamoe dari Sapan Linto ka keuhai nyoe pat na salah kamoe nyan bék neupeudesya. Sekian terima kasih dari kami santri Widi Ihsan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.